Hais nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, zaum no ces kuv yuav coj nej mus nrog kuv noj txiv khawb ua ke na, es peb mus noj txiv khawb ua ke os, ntau thiab ntxim qab kawg nkaus li na. Ntawm no na yom, ntau tshaj plaws li na, txiv khawb ntxim qab tiag tiag li. Txiv ntau kawg nkaus li, leej twg noj ces tuaj coj nej mus noj. Zaum no peb tus niam ntxawm tab tom mus de txiv, ntau tiag tiag. Ib co txiv loj loj ntxim ntxim qab xwb, muaj ntau tsob kawg nkaus li na. Qhov twg twb muaj ib ncig tsev muaj txiv du lug li. Leej twg xav noj xav yuav coj mus muag no los hu qua kuv tus Facebook Xoo Thim Vaj na yom, kuv mam coj nej mus yuav na. Cov no zem kawg li os, ib kis tsuas yog 10 txheeb xwb yom. Ntau tiag tiag hos. Lub no xeem pub tsev os. Tiag, tsis puas xau ntsis ntoo, ti hauv qhov pog ntoo, hla luag nrag tej kev no. Thab tau, xav, muab rau. Tshuav ib ho ko ib ntsis me mam ntsaig vawv. Txiv ntau tiag tiag li, noj tsis tag li. Ob peb tsob no mas txiv ntau kawg nkaus li. Thiab lub kuam xais ntawm no yom, ntawm no yog peb tus niam ntxawm cov no yom, niam ntxawm nyob kiag ntawm peb thiab xwb. Txiv ntau tshaj plaws li, ob peb tsob, muaj nyuag kaum ntau tsob na. Yog tias leej twg xav noj thiab xav yuav coj mus muag no los hu xov tooj rau kuv tus Facebook Xoo Thim Vaj, kuv mam coj nej mus yuav noj los yog yuav mus muag na yom. Txiv ntau tiag tiag li na, ntawm no na. Txiv ntau heev li. Tsob no los nws kuj tsis tau siav yom. Tsob no nws tsis ntau thiab tab sis mas nws tsis tau siav na, yog tias leej twg xav yuav noj yuav muag no los hu rau kuv tau yom. Cov no yog cov txiv khawb, txiv khawb npav haj na yom, cov txiv khawb es mam tag hmo no na yom. Nws txiav tau ntxim qab thiab tsis qaub li na. Nws txiav tau tsis qaub li, txiav tau tsis qaub thiab qab zib tshaj plaws li na. Ces leej twg xav noj ces hu rau kuv tau na. Zaum no ces kuv yuav mus tsev. Kuv de tau ib uas no, peb tus niam ntxawm de rau kuv. Txiv ntau kawg nkaus li, yog tias leej twg nqhis thiab no los hu xov tooj rau kuv, kuv coj nej mus noj tau na. No, qab tiag tiag li. Qab tiag tiag, qab tshaj plaws. Ces peb mam los sib ntsib li no.